Emwi rre agbọn na. Eba mẹ hẹ vbe ọ zẹ na mẹ wẹ ghẹ, oko ghẹ, Ọyọrọbafi. Ọkọ rẹ ma. U ya gualọ ototọ rẹ. Ẹ tọ ghe Ọyọrọbafi. Ọmọ na ghẹ, ọmọ na ghẹ ivie, ne ọ rre ẹvbo ne Dakima na, ne a tie ivie, ne ọ vbe ru ẹ. Ẹ nọ zẹdẹ asẹ emwa. Ọmọ ni. Zẹdẹ asẹ emwa ne ọ vbe ru ẹ ni. Ẹ, oko ya mẹ, ne Dakima na. Wẹ wa oko rhie osisi mwẹ, wẹ rhie owa ya gbe mwẹ wo. Ẹ, wo a rhie, odọ okhuo ni, ẹvbo ne Dakima ọ ya, odọ okhuo ne ọ ya miẹn oko. I ma khama ruẹ. Ọ ya miẹn oko. I te mwẹ na ma ruẹ. A ma khẹ ya wẹ oko ghẹ rhie Ọyọrọbafi. Usa. Ivie ya miẹn ẹvbo ne Dakima na. Okpia okhian. Ivie ya nọ te gbe o, nọ te kpa. Uwẹ na sẹtin gualọ ototọ ẹre na. Okpia okhian. Ghẹ nia. Egbe wẹ mẹ. Ghẹ. So, u ma gualọ otọ ẹre sẹ o. U ya ẹre. Ye gualọ ototọ ẹre sẹ wẹ, emwi ne ọ si a na miẹn wẹ, otọ ghi ma, wa vbe fian vbe nẹ vbe odọ. Wa vbe kẹ yan ru, ivie na vbe odọ. Ọna rre ototọ ẹre dia. Ivie, oko ya mẹ, wẹ gbọdọ yẹn. Ọre nọ. Ọre nọ. Odọ ni, a na mu otọ ghi ma, ma na ya wẹ ẹse ne okhuo. Ẹdẹdẹ o, vbe o, rhunmwuda ivie nọ o, iye ne ogie vbe ovbi ẹre vbe mu ma wa ru ẹvbo na. Wẹ nẹ. A wẹ na gbe odẹ na ta ẹmwata na mu kpa mu werriẹ ghẹ. Dẹdẹ mẹ nọ, ovbi ne ogie yo, a dọ na miẹn amwẹ egbe kua. A ma gbọ fi otọ dẹ o, a ma bi ofọn khian gbe mu ku uwa rre. Dẹdẹ nọ, dẹdẹ wẹ ya rre owa dẹ, wẹ i họn otọ, iran wẹ ovbi ne ogie ọ fi osisi ni. Vbe na toi. Vbe na toi. Osisi ni ẹn mu lele. Irẹn kẹ na ti kpa kẹja, na ti fi ẹn egbe na. Osisi ni ẹn mu lele egbe, ma ye gọ ni vbe vẹ. Na ghi rhie ofi gbọn yọ ni sẹ ghi ban. Ni wa da vbe sẹ otọ, ne wa mu ni, ne wa mu ni. Mẹ a guan wo, ẹmwẹ ne mẹ ta wẹ ja mwẹ yi. Ivie, wẹ ọre okhuo. Ọna ni mẹ wẹ oko, wẹ emwi ne oke, wẹ wa ima, wẹ wa mu ma bush. Mẹ a ta, ẹmwẹ ne mẹ ta wẹ ya. Ba wo okhuo. Ba wo okhuo. Ọ ma ya nẹ, ọ ma wẹ nẹ. Ọ wẹ nẹ. Ii, oyoto ya zun wẹ. A gha yẹn n'ogie. Iya, na, na, keke o. Ọ wẹ okhuo nọ nẹ. Okhuo ni egbe. Ba wo vbe eni. Ẹmwẹ na gie oduwa o. Lare, lare, owa muẹn. Ọna ẹgbugbu. Vbe a ke ne uwa lẹre, ya gbele uwa ya. Awa, mẹ wu. Ivie, gakpa. Vbe a ke ne uwa lẹre. Iran wa so ebiebi. Ọ mu kpa lele egbe. Wa rhie ugbo khian vberriọ, a wa mu egbe ẹre. Ma rẹn, ẹ te rẹn mu igho mwẹ lele egbe. Mẹ mu, wẹ mu ọkpa ya, ọkpa ya rre, ẹ i ya wa so ebiebi. Egbe kan. Ga sikẹ ọdọ. Ima wa wu na. Wa ghi wu na. Ọmọ. Ga sikẹ ọdọ. Ẹko. Wa rre nẹ, wa i vbe rre egbe rrie owa. Awa. Ẹgbẹe na wa khian wu yi. Awa, mẹ. Ẹi, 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 ẹi. Ẹi mwẹ ne u do mudia ne ima. Eo, ẹi mwẹ o. wa winna. Ma ya ladian uwu ẹgbo na rre. Osanobua, ne a khuẹn emwi, ẹn? Ẹ wa la uwu ẹgbo rhunmwuda ovbi enogie. Ẹ i ta vberriọ. Ẹ wẹ ọ zẹ egbe uẹ, enikaro ọ zẹ wẹ, ma gha lọ ẹre fe. Ẹi, ẹi, ẹi. Ẹi, ẹi, ẹi. Ẹi mwẹ ne u do mudia ne ima. Eo, ẹi mwẹ o. Ẹi, ẹi, ẹi. Ẹi, ẹi, ẹi. Ẹi mwẹ ne u do mudia ne ima. Eo, ẹi mwẹ o. Iwẹ ka sọ re. Iwẹ ka sọ re. Ya nọ ni khin. Esu atọkpẹ. Esu atọkpẹ. Ma sẹ edian. Ma ma ro nẹ mwẹ oko, vbe ọ ghi vbe ye hẹ? Oko, ẹ ye ẹse. Ẹ ye ẹse o. Ẹ ye ẹse. Ẹ ye ẹse, ẹ ye. Ẹ ye ẹse o. Erha ima Enogie vbo? Enogie. Na wa miẹn oko rre otọ na. Enogie. Ọrọ gbe na na gbe. Enogie na sẹ wa fi ẹre na. Enogie, ẹkhu obọ ẹkhu owẹ. Ẹkhu obọ ẹkhu owẹ, ma rhie atuọ na ba gberra ni ka. Vbe na ghi khin? Oko rre otọ kẹrẹ a dee. Enogie wa do deba ẹre. Vbe na khuẹn emwi? Ima ka bọ na erhunmwu ne enikaro rre ra ne ọ do zọ vẹ ye emwi hia fẹ ne ọ sunu emwa. Ẹguae na. Ne ọ vbe do kpasẹ ye emwi hia fẹ na rhirhi ru emwa. Ọ ma, Esọn, ma fian nọ. Ma gha zẹgiẹ rhulẹ kpa, ma gha miẹn ohẹn vbe owa, ma gha rhie gha dee. Ne ọ zẹgiẹ gualọ emwi do rhie yọ, ne I ya bẹghe na zẹgiẹ furre. Ne a mu egbe ra. Wala, imẹ te ivbi ukpakeva ye unu kpe o. Khian, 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 khian. Oko rre otọ o, Enogie rre otọ. Ọ wẹ Enogie rre otọ, ọ nọ wa da. Ivbi ukpakeva ye unu kpe o. Ori eva ne ima rẹn gbẹdẹ o. Iku ghi na ra mu yọnyọn. I khama uwa rẹn ghe te uwa do wu. Ọgua! Enikaro, ọ ma kha vberriọ. Ọna ẹgbo die ogode. Ah! Iran vbo? Ah, ọna sunu, ọguọnọ. Ọna sunu. Ah! Oh, ya, ya lẹ, ya lẹ. Ẹi, ẹi, ẹi. Ẹi, ẹi, ẹi. Ẹi mwẹ ne u do mudia ne ima. Eo, ẹi, ẹi. obọ. Uwẹ ne u rhie mẹ. Emwi a rhie mẹ na khin na na. Rhie mẹ, ẹ ghi nọ ta. Ọni, ne obọ rhie ne ima ma ya lodẹ na, wa wẹ ne I rhie nuẹn. Ọna emwi ne obọ rhie ruẹn na. Ọ wẹ ne ima ya wu. Ọna emwi, ene ọ ghi ye na, rẹn ọ su ima sẹ ekene ebe ni ye. Rhie obọ mẹ, ya kpa. Irẹn vbe owa khian hẹ. Iye, akọkpa ẹre ne mama i gualọ, mama miẹn. Uwẹ? Mama miẹn ye. Ẹ, uwẹ ne imẹ ghi ghẹ na, ọ ghi rre ikpẹdẹ nẹ na. Ma ta vbe ye. Sokpan ọkpa nọ, enikaro gie emwi rhọkpa sunu da ẹre. Erriọ khian ye, emwi rhọkpa i sẹtin wo do agbọn ne ovbi mwẹ, u gha ba ta ọ ba sẹ, emwi rhọkpa i wẹ. Enikaro, otọ ne ima viọ owẹ yan na, ẹ i gie emwi rhọkpa wo do agbọn ne ovbi mwẹ. U gha ba ta ọ ba sẹ, emwi rhọkpa i ru ọmọ yeye. Isẹ ye. Awa, a ma yan wan ya wẹ ẹse. A biẹ mwẹ kpa miẹn ẹko mu, emwi rhọkpa i ru mwẹ ẹre o. Ẹ o. Ah, ah. Lahọ, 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 ẹgbẹe ima lahọ. Lahọ, lahọ, ẹgbẹe ima lahọ. Lahọ, lahọ, lahọ. Igbele uwa, iyobọ mẹ ye. Ẹo, oghe wa nọ. Rhunmwuda ne ima ka miẹn ban, ima ka miẹn. Rhunmwuda zẹ, ọ zẹ vbe egbe ima. Ẹo, gia kpa. Mudia ọkhọkhọ. Odẹ ọ ma wa gualọ. Ẹn, odẹ ne ọ ma ima gualọ. Odẹ ne ọ ma ima gualọ, lahọ. Ovbi Enogie, egbe ma rẹn, iran na gie ima dee. Lahọ, iran wẹ ima do rhie ebe rẹ, ọ siẹ, lahọ. Lahọ, lahọ, wẹ gbe ima, lahọ, lahọ. Ma viọ obọ nuẹn, ma viọ obọ nuẹn. Viọ obọ nẹ. Ọna khian gbe ima. Mi bọrọ. Lele mwẹ. I ma lele wẹ. Kpa egbe. Nene ebe. Nene ebe ni ghe. Iran gele ta ukpọn nọkhua ya. Ihe ya gbalọ. Iran rhie. Iran rhie. Lare, lare. Udazi, uwẹ sẹ. Ẹ, ma fi bọrọ. Eva ni ma rẹn gbẹdẹ o. Iku ghi na ra mu yọnyọn. Orhiọn zọmwa ye. Orhiọn zọmwa ye. Orhiọn eva ne ima rẹn ẹgbẹdẹ o. Iku ghi na ra mu yọnyọn. Orhiọn zọmwa ye. Dọmọ. Bo khian wa tọ kpẹre. Iran, wẹ sọn wa tọ kpẹre. Nde vbe ku ọ ya mwẹ rre, wa ma ye ẹmwẹ. Ghe mwẹ, I ma kẹ ne I rhie, I ma kẹ ne I ke dee. I ma vbe miẹn egbe na dee iwinna ne I ye na. Ẹvbo ne a ye, e Jake ma fian ye ma, ọ gha rrie owa. Wa họn ẹmwẹ ọnrẹn ra? Ẹ te wa họn ẹmwẹ ọnrẹn, sokpan mẹ ya ye wẹ oko gha rrie owa. Vbọzẹ mwẹ ta, ọ nọ wẹ, u mẹ wa ni khin. Ẹsẹ te mu ẹwaẹn fua hiehie. Oko ẹsẹ te mu akpa ni gbe fua hia wa. Mẹ wa ni, enikaro gie a dia agbọn. A te wa wẹ ẹbẹ kun vberriọ. Oko wa rrie owa. Enikaro, ẹbọ ọkpa yan ye nọ rre ẹguae na. Ne ọ gie yi ya rere. Ya ro, ya so. Vbene u ya ta ma mwẹ na, ne ọ lu unu ẹsẹ vberriọ. Ọ sẹ nẹ, ọ sẹ nẹ, ẹyọ wa ka, ọ wa si. Enikaro gie a dia agbọn. Ọ rrie owa ma. Ihọn. Ẹ fi ma, ya fi ma ye ye. Ihọn, erha mwẹ ne erha mwẹ. Ẹ de aro yore. Ma o. Ẹ wẹ gbe o. Wẹ se. Ihọn. Wa vbe miẹn ne ọ dia wo wo. Isẹ o. Wa lahọ, Oduagbọn ne ore mwẹ. Osanobua, wa lahọ. Wa gie eghian gie mwẹ, I ki ne egbe Oduagbọn ne ovbi mwẹ. Da, I ma emwi ne ọ khian zẹ ye okhuae nian. Iye. Dọmọ. Kọ. Dọmọ. Iyo. Wẹ sẹ kakabọ. Vbe uwẹ, kẹkẹ Osa ne u da zẹ, vbe khian vbe agbọn mwẹ? Wẹ sẹ, Osa deba ruẹ. Ọ ma, wẹ rhunmwuda wa rrie owa, iran sẹ ogbe. Oduagbọn, lele mwẹ sẹ owa na, ne u rhie ọdọ ghi ima lahọ. Ivie, ẹo, rhunmwuda, erha mwẹ vbe iye mwẹ, iran mẹ ghi ya kpa ye owa rre, iran fianfian ma ye. Ọkpa, ma wẹ sẹ. Emwa fian ma. Osa deba ruẹ. Isẹ. Ẹdẹ ke mu sẹ ọmọ na, ne uwẹ ne u do gha khian. A khian, iro ni bẹghe iyeke ruẹ, wa khian. Wẹ sẹ. Ọ ma. Ọ gbe wo mwẹ nẹ, ya wa leke. Ye sikẹ okpogha kherhe, rhunmwuda, ene na, ẹ ma. Wẹ sẹ. A khian ya ghe wẹ. Osa deba ruẹ. Ivie. A miẹn ovbi iye, a miẹn o, a miẹn o, a miẹn ne ọ gie Oduwa o. Iye, ọna Ivie ne a gie ne ọ ya rhie ebe ne a ya do oko ya agbọn yi. Ẹ nene ebe ọgua ẹvbo obọ na. A wa ọmwa kpa ẹsọ na. Ta hia wa de yọ. Ala, ala, ala. Vbe ọ wẹ de yi? Ọmọ ni na mu kie ẹhun, I ghi viẹ, ne wẹ ne ọ rhie ebe rre na gba wo vbe Enogie. I ka odugbo deba, ẹ na miẹn vbọ, ọkukpo, ọ nọ vbiẹ ye evba, ọ rre evba, ẹ na miẹn rhulẹ, rhulẹ do ta. Iya, vbe ọ vbe vbe ọkọ rae, ovbi mẹ kha na, ọ kue wa wu. Wa wu ẹ yi. Ọmọ ne ọ rre, ẹ, ọ wu ẹ wu. Ẹ ne uwa ta ni, ọmọ ni sẹtin wu rhunmwuda ne I ka ọghe ọmọ. Wẹ vbo yi? A rrie ọghe ọnrẹn. Ya ne ẹmwẹ ọnrẹn rre. Khama rẹn wẹẹ, ọmọ ne ẹguae gie ọhun, ne ẹvbo gie ọhun, ne ọ ya hu ebe rre, ighe ọ jọ rre nẹ. Wẹ ya ghe gha rre nẹ. Ne ọ hẹn gha dee. Te wa sẹ owa wa fo. Ẹ, igbe tọ ni, igbe tọ ni. Ovbi mẹ, wa khama. Wa ghẹ ghi ye evba. Vbe ọ ghi uwẹ vbọ? Ẹ ma tọ kpẹre. Isẹ. Eke, le ma ni. Eke ne ọ gha re na, ya rhie ẹre vbe ọmọ ni, ya gha gie. Wẹ ne ọ wa ye dẹ. Wa ghe kia wẹ nẹ sẹ a. Ẹ, ọnọna, ọ ka wẹ ka wẹ o. Ọwọ vbe ọgua ọdọ. Wẹ kena kana, ẹgbẹ emwi akana. Ọmọ ni hia e. Ẹ o, wa tọ kpẹre, wọ ghi ya vbiẹ vbe ọbiọ a. Enikaro ọnrẹn gia yi. Wa wọn ẹdọ gha yọ rre. Ẹ, ite, vbe wa wọn ẹmwẹ ni, ọ wua, ọmọ ne ẹvbo mu gie uhunmwu, a khama mwẹ wẹ, ọ ma werriegbe rre. Ghẹ, iran lọ kpẹ, iran lẹ vbe ẹvbo na. Vbọ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ? Ẹ ra vbe sẹrriọ. Ẹ ra vbe sẹrriọ. Ọwọ vbe ọ kua. Ivie, kpagbe, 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 kpagbe. Enogie tuẹ vbe ẹguae. Ivie, akpọnmwẹ Osanobua. Kpagbe, kpagbe. Kọ, ọbokhan. Obi wa ru. Ọ wẹ sẹ, obi wa ru, obi wa ru. Ije, ije, ọ wẹ sẹ o. Ọ wẹ sẹ o. Ọ wẹ sẹ o. Kọ.